はい。So when Yeah. you are learning about Kama Sutra, Yeah, Kama Sutra is like how do we enjoy all the sensual pleasures, カ right? マスートラっていうのは、感覚器官をどういうふうに楽しめるかっていうものなんですよね、実 There 際。 are so many ways to enjoy sensual pleasures. で、感覚器官を刺激して快楽を得る方法はたくさんあるんですよ。So we are not gonna talk about all that different aspects. So 64 aspects are there, like you can で、enjoy その sensual 中 pleasures. に、64種類あるっていうふうに言われてるんですよ、書かれてるんですよね。So we will make a very elaborate video on that. それぞ Not れに one 関 video, して一つのビデオではまとめられないので、それぞれのビデオを作っていきたいと思いますけど、so we will just talk about the sexual aspect in this, まあ、 right? なので、このビデオではセックスに関する点においてお話ししたいと So 思い in ます。 this sexual aspects also, there are like 64 positions also inside of the sexual で、 aspect. セックスのことに関しても、その中に64種類ポジションがあるっていうふう And に。 before we enter into the position itself, like we need to warm ourselves up, right? So そも much. そもそのポジションに入る前に自分のウォーミングアップをしないといけないでしょ。 Warming up means like you decorate your environment to sexually arouse you, 自分がセックス的に興奮する環境を作る必要がある。 So mostly like using the color red and some places gold and black, the colors. 大体赤が多いですし、ゴールドを使うところもあるし、ブラックを使うところもあるし。 So then very dim lights, dim lights, で、暗い電気は暗くして、 different colors of light, especially like a red tint and a blue, よく使われるのが赤電球とか青電球とかを使って、 So that really like stimulate our visual sense. それで視覚がとっても刺激される。 So that stimulate or that arouses our visual sense. それが私たちの視覚っていう感覚を刺激するんですよね。So I would like to know that when you went to your teacher, how you Yeah, so walk in that room itself is like a dim light and it is like red. All these explanations I'm giving, it was there. I was like immediately like visually aroused. だからじゃあ、僕がそのカマスートラの先生のところに行った時に、さっき説明したようにそういった環境がすでに作ってあって、暗い赤い光。 And the way she was dressing was also like very sensual, そして彼女のやっぱり着てる服装もとっても官能的だった。 So there was this, it's showing like more of skin but it was not showing so much, but it is there, like it's inviting, 肌も it 露出 evokes は the してるけど、curiosity. なんかこれでもかっていうふうに今時みたいに露出するわけではなくって、こう誘うように肌が多少露出されてる。 And they were using mostly like these different lotions for their hair and aroma for the room to stimulate the sense of smell. そして鼻もすごく刺激するために髪の毛に特別なローションを塗るとか、 And there were like 頭もそういった flowers that it's not calming, I mean, it is arousing smell. で、匂いは落ち着く匂いではなくって刺激する匂いでした。 So you can find that in different sensual shops or sex shops. それはいろんな官能的なお店とかで見つけることができるんですけど。 So it gives this pungent smell that like really wakes you up, like 目が sexually. 覚めるような強い匂いがあります。 So it's a visual sense, I mean, then sense of smell, that is second. 匂いも、だからまず視覚で、次が匂いで。 Then sense of sound, like a very sensual music was playing
in the background. そして音楽もかかってました。やっぱり官能的な音楽がかかってた。バック So we get aroused sensually, like these three senses get aroused. その3つの感覚を刺激して、やっぱり感覚的に興奮、性的に興奮するんですよね。Then there are like these food that arouses also. そして、ムラムラさせる食べ物もあります。So, for example, easy to understand is like strawberries and chocolate, such まあ、 kind 簡 of 単 things. に言うと、ストロベリーとチョコレート。So there are so many variety of food like that really sexually arouses you. セックス的にあなたを興奮させるような食べ物もいろいろあるんですよね。And their touch is always like a sensual touch. They don't just like grab or anything, they have like this sensual touch. で、触り方もつかむ Soft. じゃなくて、柔らかくソフトな触り方をするんですよね。And their voice, I mean, they use mostly sensual voice. そして声も官能的な声を使ってた。So then it is a ritual also. Even bathroom was also decorated like that, 儀式ですね。だから、バスルームもそういうふうにデコレーションされてましたよ。So sometimes I take bath. I mean, that bath is also like so arousing, 時には僕はお風呂にも入りましたけど、やっぱりお風呂に入っててもものすごく官能的、take bath together, 一緒にお風呂に入ったりするんですけど。 So then now sometimes before the bath, like I can get like this oil massage. I mean, that sensually arouses also. で、お風呂に入る前に最初にマッサージを受けたりもすることがあったんですけど、So then これ take も the やっぱり bath. 官能的に興奮させる。 So it is like sometimes, I mean, it is like the whole thing is like 6, 7, 8 hours or more, sometimes. なので、時にはその全過程が6時間、7時間、8時間なんですよ。So take it so slow, like sometimes the なので、 whole night. ゆっくりと時間をかけて、 It becomes like a celebration, な like ので、 there お is 祝いと一緒です。 nowhere say it is rushing, it is like so slow, なの take it で、 so 急ぐと slow. ころは何もない。すべてがゆっくりです。 So then everything is like a kind of, we feel like, oh, this urge is always coming, like, so the desire to go fast is coming, then we slow down. やっぱりね、もっと先にすぐに進みたいっていう衝動に駆られるでしょ。そこで静かに行くんですよ。 And even kissing is like a really sensual. I mean, it is not like going hard or like a quick, no, it is like a long, sensual も kiss. う長く感動的なキスでした。 And touching like all this erogenous part of the body, そし like て that 体中 arouses. の性感帯を触っていきます。 It's like a more of erotic, it's なの not で、ど like ちらかというともっとエロティックな感じになるんですよね。 it's totally like opposite of the porn usually people watch, 普通みんなが見るアダルト映画の真逆です。 It's like so that then the desire get like so powerful, erection gets so powerful. それをやっていくことで勃起もどんどん高まっていくし、欲 Then もどんどん高まっていくんですよね。 again, oral sex was also like very gentle and very slow. で、オーラルセックスもすごく優しくて、ゆっくりで、 Even like then a desire build up so much, そうすることで欲望がすごく高まっていくんですよ And ね。 the focus is not on ejaculation or orgasm, no, right? Like it's like essentially enjoying フォー the カスはオーガズムでもないし、射精でもない。 longer the possible, で like きるだけ長くその感覚を刺激して快楽を楽しむっていうことがフォーカスです。 then there are like 64 different positions we そして practice. 64種類違うポジションがあって、 So then prolong the ejaculation as long as possible, like で、できるだ delay it. け長くもう射精は控える。 So whenever the urge is building up, I mean, then just slow it down, like なので、やりたい、射精したい気持ちが高まってきたら、
ゆっくりにしていくんですよ。and go to the peak and bring it down, you know. そして 絶頂の辺まで行ってゆっくり下ろしていく。Then build up again, bring で、 it to 盛り the. 上げて、また落としてっていう。Then intercourse is also that way, right? Like it's like a very gentle and slow sex mostly. そして、やっぱり成功もスローですね。スローセックスですね。So we enjoy more and more of that, you know. そうすることでより楽しめるから。So 7-8 hours looks so small, right? We feel like, oh yeah, it's like just been an hour or so, you know, like then we realize that it's like so long, you な know, の like で、 it's 7 gone. 時間とか8時間とかがもう本当に1時間ぐらいとしか感じられない。So we lose the sense of time, you know. 時間っていう感覚をなくしてしまいますね。So sense of time we experience because of the mind. I mean, mind disappear also. マインドのせいで時間っていう感覚がなくなっていくので。So we need to create a space like that in Japan where people can come and 日 visit. 本でそういう場所を開きますからね。We are going to open it. Yeah, we will create a space where they walk in. I mean, they can really experience 本 these 当に体験できるように、それが sense stimulation, you know, like 感 that. 覚器官を刺激することがね。So now it has changed so much, right? Like we don't go in that path. Most of the people, they don't go in that ほ path. とん It ど is の all 人 quick. はそういう道に入らないので、 So it's all quick. Like most of the people like finish in less than 1 or 2 minutes, you know. 早 Like すぎる that's 1分2分でやめちゃうから、終わっちゃうから。 even like they can't even imagine like going for like an hour seems to be like so long for 1 the 時 people. 間とかが長い、1時間でも長いっていう風になってるので。 So anything else you want No, to know? this is great. さあ、これを見て So, て、それを体験してみたいって思う人は連絡してくださいね。ご yeah. 招待します。